Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zeddúr student bái ókkol asó, acá gorí onora beggún bála asó buli. Hás gorí añíyo bála así. Añárar beca beci bái ókkole comment goijjíl, yáni word, phrase ar clause, inor babote video banaibálla. Already añí héndilla clause, words, phrase tinúwa loiyóre video banai de, héndilla already duwá video añí upload gorí félaiyi. Hás gorí añára Facebook or mazé video hom tuli, añárar video beci YouTube or mazé tuli duwá. 1000 foijjonto video class ókkol, English or héndilla class ókkol, Burmese or class ókkol, physics or class ókkol, chemistry or class ókkol añára tuli di de asé. Tuñí zodi añárar class in lot no fo de óite gele YouTube ot search gorí, Rohingya Online School hoi search gorí YouTube or mazé sai faron. Facebook or mazé héndilla añára video tulibálla, net loiyóre giya gorí no fari, tóile Facebook or mazé añára video no tuli. Onottu mone hoile añárar YouTube channel or mazé aiyóre sai fariban. Tóile aziya saiyum de añára kiyór babote hoó de óite gele phrase or babote saiyum de, mane phrase ho kisim asé, phrase hoó de ín ki, inor babote añára aziyar video or mazé saiyum. Dusra video or mazé añára phrase ore uggwá uggwá part gorí saiyum. Yáni beci añára fañs dhoilla phrase ore de asé, beci common area use gorí ar lot fai. Ére de asé añára kitab zibá niki añí, kitab zibáttu niki forai, kitab ibát mazé añára 10 kisim gorí ore de asé, asé. Ar zagat mazé de ére 12 kisim asé. Te añára báfi de 10 kisim gorí deháibálla kucíc gorim. Te onora uggwá uggwá part re, for example, foila cúrur mazé noun phrase asé, íbar babote ki hoó de yíanore explain goijjum dusra uggwá video or mazé. Ar añára aziyar video ibát mazé saiyum de noun phrase hoó de, ude phrase hoó de jinis ín ki, ar phrase or héndilla, phrase hoó de hín híndilla hon hon zagat estemal goré, keén gorí estemal goré, hínor babote kissú jinis ókkol añára video ibát mazé cíki loiyum. Phrase hoó de uggwá mazé ki ki táka, ki ki táka foré, ki ki no táka foré hoó de jinis ín ó saiyum video ibát mazé. Tóile añára hotáre lamba no gorí, class ore cúru gorí. Let's get started. Tóile ehón aiyí asól class ot mazé. Ehón aiyí de óite gele añára foila cúrut mazé saiyum de phrase hoó de hín ki jinis. What is phrase? Tuáñttú hoibar de óite gele phrase hoó de ki hoó de óite gele, what is phrase? Phrase hoó de hín ki? Ek hotát, mane, Burmese or mazé hoibar de óite gele, Burmese or mazé hoibar de óite gele, sagazu hoibar de, mane, sagazu sura bale. Dile hoite gele, sagazu sura bale. Yáni sagazu hoó de ín ki? Sagazu hoó de ínore ki buli hoó, en hoiyóre sual gorí fariban. Yáto, what is phrase? Endilla hoiyóre hoi fariban. Yar fore añára duwá tinnwá, duwá definition aní onolla buzibálla buli hoiyóre. English grammar wala ókkole, endilla kitab wala ókkole, kitab iín onora só de óite gele de Bangla kitab, iín onora lot faiban. Iínor mazé grammar or beci expert gorí de asé buzai diye. Toi ar zetará niki héndilla Burmese loiyóre de asé, ki hoóre, Burmese loiyóre asé, itará ére aró beci cúndor gorí asé. Añáttu Burmese nai de tolla, añáttu zendilla Bangla asé, añí Bangla loiyóre asé, ki gorí, explain gorí, óine ze. Tóile añára class ore cúru gorí. Hé, ei hísabe añára duwá definition di de. Phrase hoó de ki, de to sual goijjé. Sagazu sura bale, en de to sual goijjé. Yíanor answer ore dibálla buli, juwab ore dibálla buli, duwá definition ore añí yíanor moton phrase goijjí, uggwá uggwá saiyum añára. Ek nombor añára són. A phrase is a group of words. Uggwá phrase hoó de íba uggwá group or jumla. Uggwá phrase hoó de íba uggwá group or jumla. Uggwá group or, uggwá word ókkolor jumla hoó de. Word ókkolor jumla mani uggwá word óile íba uggwá word bone de. Ei hísabe hoó uggwá word miliyóre uggwá group word ókkolor jumla bone. Íbar uggwá ki hoó? Phrase buli hoó. Ei hísabe añára saiyum. Phrase, a phrase is a group of words. Uggwá phrase hoó de íba uggwá word ókkolor jumla. Mane group dai en hoile ona. Which makes, zibá niki bana, en hoór de. Zibá niki bana, yáni manire bana. Mane, yáto manire bana, but kintu not complete sense. Yáni furu saf mani nai. Ei hísabe which makes, zibá niki bana, ki bana de? Manire bana. But kintu not complete, furu saf no, ki no de, furu saf mani no. Mane, hé hísabe añára iyóntun buzít failam de, uggwá phrase hoó de íba hodún group ókkolor dai, zibá niki bana mani ókkolore, kintu furu saf manire no bana. Hé hísabe añáttun hola hotá hondilla gorí hobo tuáñre. Uggwá hodún word ot de óite gele hoó uggwá word. Word unot furu saf mani nai, furu saf mani no óibo buli. For example, I go home. Mesal to mesal, añí uggwá jinis ekkán diyum. Yáto ba añí tuáñre aró mesalor modot loi buzait farir. I go home, añí górot zai. Ei hísabe I go, añí zai. Hoçé zai de hotá gán no ya. For example, I go, añí zai. Masalan, ibá hono phrase or bútore tuñí no dóro, dóille no dóro. I go home, añí zai. Hoçé zai de hotá gán furu saf óiye re? Nai. Ei endilla kintu mani uiththé, I hoó de yíano mani uiththé, go hoó de yíano mani uiththé, Furussaf mani gán no uçé, yiánoré bóle phrase buli hoiyóre buzar. For example, eçé de era motto noun phrase ot dilla asé, endilla eçé lamattún aiyér asé, verb phrase ot dilla asé, endilla. For example, añí ar uggwá hoidde hoite gele, best friends, for example, uggwá best friend hoi. Best friend. Bála fuañijja. Ecá bála fuañijja ibá ki óit fare? Ibá ki manúic? Náki oinno, náki morotfua, náki maiyafua, náki mastor, náki moloi? Honó ekkán jinis dóilla nái. Yáni kintu bála fuañijja hoiyé de yíanor mani uiththé kintu furussaf no uçé. Furussaf ki óito sairé, furussaf hotá gán buzá no za. Hé hísabe inore phrase buli hoiyóre añára bettán mazé mone raikkum. Añí bari gorí mesal hísabe onor bondú phrase óiye de nini. Yar fore dusra nombor mazé uggwá diyé son, dusra nombor mazé uggwá diyé de, ei bái son. English kitab mazé aró de endilla diyé. A phrase is a combination of two or more words that make sense but not complete sense. Ei hísabe a phrase is, uggwá phrase hoóde ibá a combinations of the words of the two or three more. Zibá niki a phrase is, uggwá phrase hoóde ibá combination mani ere añárar hotár mazé pounce gorón. Giya gorón hoóde, joma gorón, dola gorón, mane dola óiyore hoóde two or three, sorry, two or more. Tin, yátoba duwá, yátoba duwáttun beci word ókkol dola goríyore, mane words. Duwáttun tin, duwáttun aró beci word ókkol jumla ar dola goríyore, mane ki goré de bóle? Uggwá, masalan, uggwá word, duwá word, tinnwá word. Mane yátoba tinnwáttu beci word. Un ókkolore dola goríyore, dola goré bóle word ókkolore. Yíane bana ar manire. Word húne bana mani ókkolore. None hoó niki? That's make hoiyé de, húne bana diya, mani ókkolore bana. Yían to meaning hoó tuñí hoilé, eh? But kintu not complete, kintu furussaf noó bóle, meaning, yáni mani furussaf mani noó. Mane furussaf sense no uçé, yáni mani no uçé. Añára amottu saiyó. A phrase is, uggwá phrase hoóde ibá a combinations of two or more words that make sense but not complete sense. Ei hísabe uggwá phrase hoóde hoibá a combination. Ki goré bóle, yáni zoma goré. Uggwá phrase hoóde ibáre ar dola goré bóle duwá yátoba duwáttun word ókkolore dola goré. Uggwá phrase hoóde ibár mazé duwá yátoba duwáttun beci word ókkolore zoma goré hoóde. Íbaye bóle mani ókkolore tulé. That makes, íbaye makes mani be bana, tulé, endilla hoit fari, mane sense. Yáni mani ókkol tulé, but kintu not complete sense. Yáni furussaf manire no tulé. Uggwá phrase hoóde ibá, íbar mazé dola goré duwá yátoba duwáttun beci word ókkolore, híbar mazé mani uçé. Kintu furussaf mani no uçé. Rohingya hotár mazé engori buzai raikki añí. Yían tuáñre clear gorí zodi honikiyóttu zana asé dóitte gele comment or mazé tolottún lekí añáre buzai dite fariban, añí buzai dite fariban. Bout dhoilla definition ókkol asé, kintu definition e buzaibo de, hotá ín buzaibo de, mane hotá ek dhoilla hotáre buzaibo de. Mane, tobe mui arek dhoilla gorí hoit fari, ehón añí definition hoit dóitte gele arek dhoilla gorí hoi fari. Mane, arek dhoilla gorí hoit dóitte geleyo tuáñttún buzite muckil óibo. Beci ziba beci asan añára torika, asan torikare estemal gorí de asé, onor muntún orode pec gorí de, mane, tuñí orode ebabe yó manire tulit fariban, zebabe niki añí hoit dóitte gele, for example, sorry, ar e dukun definition no di. Definition di dite mori gele no óibo. Definition, ugu definition diya táile no óibo ne. Yar fore añára hoggwá ki sai endilla óile, hoggwá jinis ókkol ki ki asé hoddé jinis ín añára sai. Ei hísabe sai, ar uggwá sai. Yar mazé kessú note ókkol diya, e note ókkol ín diya, beci kitab ókkolor mazé, beci kitabot asé, kessú kessú kitab ókkolor mazé lot no fa. Beci asé kitab ókkolor mazé. Hom hom zaga ókkolor mazé nai. It doesn't have a subject verb combinations. Yíanottún agreement dite fariba. Verb agreements. Agreement, same meanings. It doesn't have. Híbat mazé no tákibo a subject, uggwá subject loiyóre, verb loiyóre ziyán ekkán combination óile mil milat ziyán ekkán asé, subjects, verbs, agreement hoó. Tuáñre añí subject verb agreement hoóde dahái diyar age, tará tuñí agreement hoilé buziba. Subject verb or ziyán ekkán mil milot asé, ítar ekkán ziyán ekkán subject singular óiye dóitte gele verb singular óibo, subject plural óiye dóitte gele verb plural óibo, yían ekkán tar combinations, ítar ekkán agreement, agreement yían no tákibo. Hé, buzar sele, añí to buzar sele, it doesn't have a subject verb combinations, yáni uggwá subject or edde ar verb or ziyán ekkán mil milat asíl, mil milat yían no tákibo. Ei hísabe subject edde loittare, verb edde loittare, horisar diya. Buzá faijjó né? Arekkán note sai. Yían mazé arekkán note or mazé leké de sóon, a phrase is used, uggwá phrase óde ibáre estemal goré to describe, yáni ki goríbolla, yáni to show goríbolla, yátoba bofra goríbolla hoilé hoó. A person, uggwá maincóre, things, ar cis ókkolore, animal, ar januar ókkolore, event, and events, yían to movement dóro dile don, one time dile don, one tui ze honó ekkán jinícor yían mazé ki gorí fariban, búa gorí fariban. Honó ekkán jinícor ki deháibolla, yátoba time ore deháibolla. Time nai ki añárattún hoó baijje, hottún óiye, ho gonta óiye, endilla ekkán time asé de, e time yían deháibolla, yátoba issue. Honó ekkán mamala, issue re deháibolla. Mane, hé endilla jiníc ókkolor do. E hísabe, ar amáttu saá foribó ibáre, amáttu note yían amáttu saá foribó, a phrase is, uggwá phrase óde ibá use, estemal goré, to describe, ki goríbolla, bofra goríbolla, hoibolla, zahér goríbolla, deháibolla. Rohingya hotá maze dile loi zane. Amar tui ek hotá hoile, tui ek dhakut to dile, tui ar hotá buzí no faile muckil óibo. A person, uggwá maincóre deháibolla, uggwá maincóre hoibolla, uggwá maincóre buzáibolla hoile hoó na, mane, ekkán cisore deháibolla. For example, yían ekkán cis, yíanore añí cúndor gorí deháibolla. Yátoba uggwá januar, añí uggwá januar óto de. Kintu añí óto de, yáte animal or bútore nai, person or bútore goli giyói ne. Biology r wale saile na añí januar or bútore, buzó? And events, yátoba honó ekkán time ore, honó ekkán issue re, honó ekkán lorasora re deháibolla, endilla et cetera. Aró bout kessú táki fare. Mane, hé hísabe añára ere kessú ottu jiníc ókkol sai de, jiníc inore añárattún follow gorí dóite gele añára phrase óde inore beci easy sáte, beci asanor sáte buzí faijjum buli añára aca gorí. Hé hísabe añí foila cúrur mazé uggwá definition hoiyé de, definition uggwá mazé ki hoiyé? Uggwá phrase óde ibá kessú word ókkolor ar jumla zibáttu niki mani uçé, kintu fura saf mani uça no za. Dui nombor ot mazé hoijjí de, uggwá phrase óde ibá, en uggwá phrase óde ibát mazé hoggwá duwá yátoba duwáttun beci word ókkolore dola goré. Dola gorí ore híbar mani ókkol uçé, kintu fura saf mani no uçé, same ek dhoilla hotá. Añí uggwá ar moto note di, kintu it doesn't have a subject, ibár mazé subject ar verb combination no tákibo, yáni ekkán ítar ekkán ki accíl, yáni bútujja ekkán ítar milmil accíl hoile hon. Ítar ekkán ziyán ekkán milmilat accíl, yían no tákibo. Subject verb zin niki agreement nai, endilla agreement no tákibo. Añára yar age saile subject verb agreement hoilam. Subject verb agreement, subject singular óite gele verb singular óibo, subject plural óite gele verb plural. Kessú kessú zaga mazé añára subject singular óite gele verb plural óibo, endilla dahái, no dahái dilo. Mane, kintu ar moto ar ekkán zagat mazé hoó de, uggwá phrase óde ibáre añára estemal gorí kessú jiníc deháibolla buli ore, uggwá maincóre deháibolla, kessú cis ókkolore deháibolla, januar ókkolore deháibolla, yátoba time ot de, yátoba ekkán issue re, yátoba ekkán asé lorasora re deháibolla buli ore, añára ki ore phrase ore estemal gorí. Mane, hé hísabe hodhilla phrase asé, hodhilla jiníc ore añára sai mane ze. Phrase asé de bole, beci añára fañs kisim gorí loi fari. Añára tobe de asé ki gorí saiyum? 10 kisim gorí saiyum. Añárar ere kitab or mazé 12 kisim asé. Tuáñra zodi hoó de gele dusra video r mazé ar duwá uno dahái di farim. Ibá amar part óile one. Ibá part ki ze? One. Yar age duwá tuli de part uno saiyo, kintu uno mazé añí part no di, tala ino mazé part no di, ibá mazé part one. Mane, ei hísabe aró de type of phrase, yáni type of phrase mane phrase or ami hotá ókkol, zat ókkol, mane phrase ókkolor zat ókkol hoile hon, hodhilla phrase asé, phrase hunor zat ókkol hoile hon, buzó né? There are 10 type of phrase. There are mane area. Hotiya, area hoile hon, area hoile hon. 10 type of phrase, 10 kisimor phrase asé, they are in, ina. Mane, ina ki ki bole? Añára uggwá uggwá sai buli lole. Noun phrase. Añára uggwá noun phrase hoi amar jiníc ore di sóno niya. Añára foila cúrur mazé video mazé noun phrase hoi uggwá saiyum. Yar fore verb phrase hoi de in ki, hondilla estemal gore, ken ken gore, mane ibár mazé ki ki táke, mane in ore saiyum. Yar fore adjective phrase, yáni adjective phrase hoi de in ki, hotún estemal gore, ken ken gore, in ore saiyum. Yar fore adverb phrase, yáni adverbial, adverb phrase, yáni adverb phrase hoi de in ken gore estemal gore, ken hotún mazé gore, in ore añára cúndor gorí saiyum. Yar fore asé prepositional phrase. Mane prepositional phrase hoi de inore añára hon hon zagat estemal gorí, ken ken gorí estemal gorí, inore añára saiyum. For example, añí uggwá hotá noun phrase ore dahái, noun phrase or mazé añí fañswá mesal loiyóre, noun phrase or uggwá definition loiyóre, bála gorí buzáibolla kucíc goijjum. Mane noun phrase or ekkán structure ore añí daháiyum. For example, beci añí loi de noun phrase or structure ore añára ere dóilla bodóilla torika loi estemal gorí dahá de. Noun phrase or bole structure bole hondilla article, for example, article plus adjective, adjective plus noun, endilla hoó. Mane, kintu uggwá loi hono noun phrase or de asé, giya structure full stop ói no zagói. Mane, noun phrase or structure hondilla hoó de jiníc, kintu giyan asé nai de no. Kissú kissú sentence or mazé endilla táke, noun phrase endilla, structure endilla bone. Ar kissú kissú zagar mazé ar dhoilla bone, hongilla gorí bone hoódde jinis no añára sai mane ze video gán mazé no. Yar fore general phrase, yar fore zaire indefinite phrase, yar fore zaire participle phrase, yar fore zaire appositional phrase, yar fore zaire ar uggwá no hoiyo, bout kisim kisim gorí dhoilla bodhoilla gorí añára phrase unore cíki faijjum, kintu héçe bútore tui zodi Burmese di note goró de óite gele aró bála gorí buziban. Yá toba English di note goille hom buziban, añára Rohingya zubanot note goille aró bála gorí buziban. Kintu añí kucíc goijjum, fottí uggwá phrase ore añí dahái bicór mazé, for example, añí noun phrase ore dahái zaire, noun phrase ore diba ki diya Rohingya zubanor mazé, Rohingya zubanor mazé lekkúm. Yáni kiyór mazé Hanifi hoile Hanifit lekkúm, tui zodi amottor Rohingya English uggwá asé, uggwá lekí dile uggwá lekkúm. Zibá fari añára tuáñre bála gorí buzái dibálla kucíc goijjum. Mane, yar fore absolute phrase, mane, absolute phrase buli hoi, mane, añára ebare ei 10 kisimor phrase inore hotukkun estemal gore, keén gorí estemal gore, in añára uggwá uggwá 10 video óibo, 10 bade 12 óit fare video añáttun, kiyólla 12 óibo. Añáttun eçé ar duwá jinis ore asé, nela foribo. Kitab folai hoódde mozin añára duwá jinis ore extra gorí nela dahá foribo, beggúnore buzaite amottor cúndor gorí aní de. Te hísabe añára aijja onorare yián buzái faijjí buli acá gorí. Ehón añára noun phrase hoóde uggwár, hoógguá mesal diyóre, noun phrase hoóde ibáre buzái félai kucíc goijjum. Toi noun phrase hoóde ibáre buzái no fari de óite gele video lamba de óite gele noun phrase or structure gán ore añí onorar muúntu clear gorí explain gorí félai kucíc goijjum, zeddúr fari eddúr. Tóile aiyí añára. Tóile mor dustó abar ókkol. Tóile ehón añára saiyum de noun phrase. Noun phrase or kessú añára jinis ókkol noun phrase or babute agottún ibá foundation hondilla de, ibár hondilla gorí gorí boni aiccé de jinis indilla saiyum. Yar fore añára dusra video r mazé noun phrase or babute zaidde fúañre fúañre héndilla verb phrase ó añára sai félai, duwá fúañre saiyum. Duwá yá toba tinnúa, yá toba sairgúa fúañre fúañre sai félai kucíc goijjum. Yiántun ekkána gorí jinis yián ore diya video lamba de óite gele ekkána gorí saiyum. Yáni noun phrase hoóde ibá နာ်၏အလုပ်ကို လုပ်သောစကားစု, mane, nam ókkolor hamore gorí dade héndilla hodún guru word ókkolor ar jumla ehón óile hoi, buijjó né? Hé hísabe añára yar mazé Burmese no lekí né. Añára kessú jinis ókkolore, yiántun hoógguá de asé noun or babute jinis diye, inore de asé saiyum mane ze. Ek nombor or mazé añára yiántun saiyum. A group of words, mane, a group of words that does the work. Uggwá group, hodún uggwá group or word bole, zini ki gore, gore hamore, of a noun, uggwá noun or hamore gore. Uggwá group or word e gore noun or hamore, or yá toba noun or ham no gore de óite geleyo, adds, yáni dola gore, fong gore, hoi sai fariba, mane, as a noun, uggwá noun hísabe. Hé hísabe uggwá noun ore, uggwá maincóre ítar zagat mazé íte boniyóre kessú ham ókkolore gore, yáni hítare cúndor gorí háñdai de, hoile hona, buijjó né? Añár zagat mazé añí no gorí, ar zone añár namot mazé ham gorer, endilla hoi buzó. Hotá hori sar diyan, soya. A group of words. Uggwá group or word e that does the work. Uggwá group or word e hamore gore of a noun. Uggwá noun hísabe, uggwá noun or hamore gore diya, uggwá group or uggwá, yáni word ókkol group uggwá noun or hamore gore de. Or yá toba add gore, dola gore. As a noun, uggwá noun hísabe, as a you, tuñí hísabe, as a he, íte hísabe, as a Rofik, Rofik hísabe. In a sentence, uggwá sentence ot mazé, mane, is called, ibare dhaka za noun phrase buli hoiyóre hoó za ibare. Buzí faijjó né eddúr? No buzó? Tobe zodi añí buzái no zani de óite gele, onora torottún, yá toba añí curuttún, ahírittún nombor di, nombor loi taalukot gorí, ibá añár nombor, añáre kessú jinis ókkol hoit fariban, añí cíkile dusra video t mazé explain goijjum. Mane? Okay, next. Ar uggwá mane son, ar uggwá jinis ókkol di, it may be a subject or objects, complements of a verb. Ei hísabe añára yá eddúr sai ene, it may be, ibá óit fare, a subject, uggwá subject bonit fare, uggwá añí óit fari hoódde, subject mane añí, mane añí rande ki subject, añí gorí de mane añí subject a. Ziín niki hoór, iín óilde, ziín niki añí hodin matir lorir, iín verb dóro. Ziín niki gorar, iín óilde object. Uggwá gucá, maroiya gucá, maroiya diba niki asé ibá subject, marir de yián verb, keén gore diba object. Buzí faijjí né? Ei hísabe hoódde, yá toba uggwá subject bonit fare, yá toba uggwá object bonit fare. Uggwá asé bordac gorí bonit fare, yá toba ekkán complement. Complement hoódde óite gele hotá furai doiya. Hono ekkán hotá no furar. For example, I go, endilla hoi asé. I go. E hoile ekkán yar mazé furai ya. Yar mazé I go, yá toba market. For example, yá toba I go to Market dumping. Yián ekkán complement diyé de dóra foriya. Mesal hísabe. Ei añára hoó de complement of a verb. Uggwá verb or, e hoór. It may be, hoó de yián óit fare, yá uggwá óit fare, uggwá subject óibo, yá uggwá verb óit fare, yá ekkán complement óit fare, of a verb, uggwá verb or. Buzí faijjó né? Ekkán verb or furai dóiya óit fare, uggwá asa, yá uggwá object óit fare, yá uggwá subject boni fare, en hoiyé de, buzó né? Ar ekkán jinis, a noun phrase, a noun phrase, uggwá noun phrase hoó de ibá consist, mane, ibár consistor foille foro, mane, golaiya táke, mane, consist, endilla foille, aine consistor, endilla foille, gele bul óibo, TER nai re, mane, consist, mane, golaiya táke, mane, ibár bútore táke hoó de riya. Uggwá noun phrase or bútore golaiya táke of a noun, of nouns, noun golaiya táke, ar and baade other related words, oinno kessú loi taalluq goré de héndilla kessú word ókkol táki fare. Ei hísabe añáttu sai mara. A noun phrase is, uggwá noun phrase hoó de ibá bútore consist, golaiya táke, mane consist táke, mane ibá bútore of a noun, of noun, noun táke. Ei hísabe uggwá noun phrase or bútore uggwá noun táke, and baade other related words, oinno kessú loi taalluq goré de héndilla kessú word ókkol táki fare, hoó de. Buzí faijjó né dul? Yar fore which, zibá niki modify, zibá niki modify goré, hás goré, mane sóiyi bana modify goron mane, modify hoó de añára Rohingya hotá mane explain goré de gele, añí holom ibá hoité beci gom, ibá full stop. Oi, full stop hoité hotá gán itar buzáite añáttun holom ibá full furaiya ehón noiya nidi. Noiya hoó de hotá gánore jinis gánore buzáite añí noiya bazarottún ehón zaiyóre aní di ibá. Folanar duanottún loi di. Yiánore modify goijjé de ibáre full stop hás banai diya. Mane sóiyi banai de. Oi, tabe yiánore modify goron mane sóiyi banon. Hás goron. Modify goron uggwá de noun ore. Ei hísabe añí añáttu hoói de gele which modify, zibáye modify goribo de bole de noun, noun ore. Ei hísabe uggwá noun phrase or mazé dóitte gele uggwá noun asé, yá toba other related zodi word ókkol asé dóitte gele, ibáye modify goribo de hare bole? Noun ore modify goribo de. Oinno ze duggún word táibo to goi ude noun ore modify goribo de, hoó de. Ere kessú asé añí video dur tura diyum, beci lamba no goijjum ar. Kessú extraction ókkol ar asé. Noun phrase or babote extraction añí ar dusra video mazé diyum, to ibá mazé ekkán gori hoibar laiba. Noun phrase or extraction asé dóitte gele, hondilla? The extraction of the noun phrase. Yani noun phrase or dase puisi bunge hoile hona. Mane noun phrase or dekka dase buniyad. Rohingya hotát mazé hoile buniyad. Kengori foundation yián boinne de, kengori dase buniyad óiye de, in ken hon hon torikale boinne de hoó de gele article, adjective, nouns. Uggwá article tákibo, uggwá adjective tákibo, uggwá noun tákibo. Yá to arek kisim gori hon, arek dilla gori hon, hondilla gori tore, kessú gori táke, ar kessú gori zaga mane endilla gori tákibo. Determiner tákibo, adjective tákibo, noun tákibo. Determiner, añí ere dibar lor diya, otiya. Determiner, adjective, nouns. Articles, adjective, nouns, un táki fare. Mane aró kessú kessú táke de gele nai dusra video mazé onora loi discuss goijjum. To onora class to etukkún foijjonto onora rese, hás gori onora beggúnore dilor sáte cukuriya. Hono jinis añí buzá no zani de jinis beci táki fare. One buzí faijjó de jinis yattún ar beci táki fare, entu class ibattún. Toi kessú jinis ore zahir gori fariban, tolor comment box or mazé añí kúci óiyum. Yá toba WhatsApp nombor loi taalluq gori dahái fariban, voice clip di yá toba leki, Burmese, English ze hono zubanot leki zanai fariban, Rohingya zubanot leki fariban. Hotá ze hono zubanot leki añáre zanai fariban, tuáñttún zuban ibá dó ba hono forok nai, ze zuban ók tuñí leki zanai fariban. Toi onora beggúne etukkún sai de Allah hás gori cukuriya dilor sáte. Ar dusra video mazé hindilla noun phrase de, verb phrase or babote duwa yá toba tinno sai fari, yá toba adjective phrase, tinno huare sai fari. Toi yián dua goriban, ar yá to lake dóitte gele Allah thandil mikká ar gazor attun, ar cokol tokol dar dile mikká giyé. Toi ar ze duggún student ókkol WhatsApp ot fanna hoito de asó. Toi onora añár loi añáttun WhatsApp ibá hári giyé, añí dusra uggwá WhatsApp nombor ela zibá diballe taalluq gori aiyé de asé. Fanna foribolla one hissa loi fariba. 965 zibá niki asé ibá WhatsApp bondo gori laibo, buzó né? Onora etukkún sai de Allah bili. Thank you so much for watching this class. I will come next time, same time, same place, watching me. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.